memori dalam senja. Aku yang telah terlupakan. Hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, kulalui kehidupan yang penuh tantangan tanpa toleransi. Jutaan kata dan pertanyaan hadir silih berganti tanpa jawaban di lubuk hati ini. Betapa aku sungguh terjepit dalam alam pikiran yang berkecamuk tanpa menampakkan setitik harapan yang mungkin akan bisa membawaku ke ruang yang sedikit terbuka untuk memberikan kejernihan dalam pikiran ini. Dan yang mungkin bisa meredam pertanyaan atau setidaknya salah satu mungkin bisa terjawab. Oh Tuhan, hukumlah aku yang tak sanggup menepati janjiku yang telah kau titipkan dalam genggaman saat aku baru hadir di atas duniamu. Tuntutlah aku saat aku kembali, sebab aku telah tidak memperhatikan pesan-pesanmu. Aku yang telah terlupakan. Oh Ibu, maafkan aku atas segala hal-hal buruk yang pernah aku lakukan dalam kehilapan. Maafkan aku yang selalu tak mengkirakan apa makna dari katamu. Maafkan aku karena terlalu egois atas dirimu. Oh Ibu, maafkan aku yang telah terlanjur melupakan hal-hal sekecil apapun dalam pesan atas diri ini. Oh Ibu, betapa engkau wanita yang tak dapat digambarkan ataupun dibayangkan tentang penderitaanmu dalam mengasuhku. Oh Ibu, betapa engkau sangat pemberani dalam menentang kehidupan yang begitu keras dan kejam tanpa sedikit pun keluhan dalam menyayangi dan melindungi aku demi masa depanku. Kau tak mengenal lelah dalam berjuang untuk menghidupi aku. Aku yang telah terlanjur mengkhianatimu. Aku yang telah terlanjur menyakitimu tanpa mengingat betapa kau telah mempertaruhkan nyawamu saat melahirkanku. Oh Ibu, maafkan aku. Kini aku menuai hal-hal yang pernah aku lakukan agar dirimu. Air mata ini tak mampu kubendung. Isak tangis ini tak akan menghentikan nafasku. Oh Tuhan, izinkan aku untuk berbakti kepadamu atas dosa dosaku pada kedua orang tuaku. Oh Tuhan, berikanlah kesempatan untuk aku bertobat kepadamu atas semua yang telah terlanjur aku lakukan. Oh Tuhan, ampunilah segala dosa-dosaku. Amin. Ya Rabbal Alamin. Semoga Engkau mendengar permohonanku.